بسم الله الرحمن الرحيم. Шелара Дембике Ӏели дара хӀара къамел дуьйцуш. Вай Казахстане Сибрех дӀадохош, 11 доьзалхо а эцна дӀавахара ша. Шаьш цига дӀакхаьчна, бӀаьста яла йолаелча, герга йолчу заман чохь дукха хан ялале, и 11 доьзалхо дӀакхелхара шен. ТӀаккха иштта тӀаьххьара цхьа йоӀ, цхьа кӀант диссинчу хенахь, Ӏели тӀаьхье дӀахада ялкх аьлла, кхерабеллачу наха хьа а гулбелла, дешна нах бара царна юккъехь аьлла, оцу киргиз, оцу тӀаьхьаллечу оцу кӀантана киргиз аьлла цӀе тиллара, цхьа кхин цӀе яра бахара цо, хӀинца суна дага ца йогӀу цо аьлла йолу цӀе. Киргиз аьлла цӀе тиллара цара цунна. ТӀаккха ша торф доккхуш, шахтехь балхахь вара, ша цигахь балхахь волу дела, наха шех Торпера Ӏела а олура. ТӀаккха иштта шен доттагӀа Ӏабдул-Хьалим, иштта уьш мичахь бу дӀа а хаа а хиъна, кехат яздеш дара шаьш. ТӀаккха юха оцу шина берах йоӀ яла а елла, и кешнаш дӀаэцна шаьш доьлхуш, оцу тоьле хьалха могуш воцуш, халла оцу ловза гӀерташ, гӀамар юккъе гӀаж Ӏуьттуш, иштта ловза гӀерташ воллуш волу и кӀант, и йоӀ дӀа а йоьллина шаьш кешнашка чу кхаьччи, оцу тоьле хьалха ша ловзуш Ӏаччохь вала а велла Ӏуьллуш карий шена. И кӀант дӀа а воьллина, иштта наха кхаа дийнахь, буьйсанна Дела хьахийра, дӀадала хӀума а дацара, бакъду, юуш бара уьш, хьала хӀотта хӀума а дацара шен, бакъду, нах сагӀех кхеташ бара, Дела хьахош бара. Уьш шай-шай цӀа бирзинчу хенахь, хӀара дуьне тӀарал гатделира шена а, шен хӀусамнанна а, олура-кх оцу Ӏелас. Цул тӀаьхьа шен сингаттам байбан гӀерташ, шен гӀайгӀа а, бала а дӀабаккха гӀерташ, иштта бусалба нехан Ӏанаре ладоьгӀуш, кехат язъеш, юха хьадаийтина долчу кехат доьший, цунах кӀеззиг шен син хьаам беш, иштта и болх беш вара ша. Шен доттагӀа Ӏабдул-Хьалимига Закан-Юьртара цӀера а волуш, тайпана нижало а волуш, Ӏабдул-Хьалимига кехат язйира ша: «Ассаламу Ӏалайкум, сан доттагӀа Ӏабдул-Хьалим! Маршаллица кехат язйо хьоьга хьан доттагӀа Ӏелас. Хоуьйту шаьш могуш хилар, маьрша хилар. Шенний, шен хӀусамнанний чохь лелош 11 олхазар дара. И 11 олхазар килетка хьа а еллела, килеткин неӀ хьа а еллела, тӀема а даьлла, и 11 олхазар дӀа а дахана, цхьалха дисина тхойшиъ», — аьлла, иштта кехат язйира ша. И Ӏабдул-Хьалим шелла а дуккха а жима а волу, олура оцу Ӏелас. Делахь гӀиллакх хилла-кх царна юкъахь леллиг. ТӀаккха шен кехат хьа а эцна, вукху агӀор дерзийна, кехат язйира шега оцу Ӏабдул-Хьалима. «Хьан кехат схьакхаьччи дагна хилла там, и доьшуш чекхдолуш белхаре дирза тхан, хьан доьзал кхалхаро дог делхий гӀийла, Дала собар лойла шу дагна, Ӏела. Вай доьзал даьхни дуьненан хазна ю, Ӏуьйранна, суьйранна дай-наний Ӏехош. Вай Делан некъаш вай дӀай-схьай хьийзош ду, собарца ял яккха аш шиммо, Ӏела. И доьзал шайна белларг мила ву ойла е, цуьнца шаьшшинна декъала хиларе хьажа, тӀаьххьарчу денна аш шимма чӀогӀа ойла йича, мел йоккха хазна ю-кх шу шингахь, Ӏела. Торпера Ӏела, ахь сема ладогӀа, пайдане некъашка аьчка гур богӀа, тӀаккха ахь доккхур ду ялсаманен догӀа, мел хаза цӀа ду и, сан ваша Ӏела. Элчан, ИбрахӀим кхалхийна Дала, цуьнан ТӀахӀир, цуьнан Къасим кхалхийна Дала. КӀант воцуш вай элча вити Дала, оцуьнан ойла е аш шиммо, Ӏела. Уьш кхалхор элчан пайдехь ца хиллехь, царна элча велхор санехь ца хиллехь, велхур вацара Дала шен элча, оцуьнан ойла е аш шиммо, Ӏела. ВаллахӀи, киргизал хьуна ял ма тоьла. Киргизан хьо Ӏелал вай Дела ма тоьла. Дуьненал ялсамани эзар дакъа ма тоьла, хӀара бакъо ю хьуна, сан ваша Ӏела. И Дела реза хилла и доккха собар шуьшинна дагна лойла даиман абада, цу собарна дуьхьал джаннати Ӏадн шуьшинна хьанал йойла ницкъ болчу Дала, аьлла, иштта кехат язйира шега шен доттагӀа Ӏабдул-Хьалима. Оцунах син хьаам хилар шена, са паргӀатделар шен, олий, Ӏелас дуьйцура хӀара къамел. والحمد لله رب العالمين.